Evo. Bravo majstore, o velika bre. Haha. A bravo. Bravo majstore. Bravo, bravo. Bravo majstore. A. Šta kaže, jaka? O, velika bre, o. Bravo. Bravo. Bravo, Batko. Kapitalc. Mrena. Bravo, Igi. Bravo, majstore. Ajmo da vidimo šta smo ulovili. Ajmo. Ajmo da vidimo. Svaka čast. Šta je ovdje to? Mrenica. Palo. Mrenica. A evo Judica već je spala. Sama se otkačila. Digni je gore, podigni. Podigni, bravo majstore. Bravo majstore. Bravo. Biće čorba. Da bre, doja je. Piplja je. Evo je. Kako je lepa, čista kao suza. Jeste. Super, Evo super. za naše ljubitelje ribolova. Bravo, svaka čast. Pecanje na turu u Švajcarskoj. Svaka čast. Mrena na hleb. Na buđev lebac. Dobre, buđevi. Hop, hop, hop. To je to.